Tērā te kōrero i takea mai ai ngā ingoa whakamutunga i te wā o Kīngi Eruera nō Ingarangi, kia pai ai tana tāke i ana tāngata. Ko tāku e whakahē nei, ko te āki i te whakaaro me whai ingoa whakamutunga te Māori kei te hē tērā kōrero. Nō taku whānautanga mai, nō te whānautanga mai a ōku teina, ā, i huri a tōku whānau ki te āta wetewete i ērā tikanga ka puta i a rātou te whakaaro ehara nā mātou tēnei tikanga, ehara nā, nā te Māori ēnei tikanga. Ā, ka toko ake te pātai, he aha hoki te ingoa whakaputunga, whakamutunga o te tupuna nei a Kahungunu? Kāre i te mōhiotia. He aha te ingoa whakamutunga o te tupuna nei a Tūhoe Pōtiki? Kāre i te mōhiotia. Ia te wā ka toko ake tēnei kaupapa kōrero, ka hora tētahi wānanga i te kore mōhio o mātou te iwi Māori ake ki ō mātou ake tikanga. Koira te take ka mau tonu ki tēnei tikanga kia, kia whai wāhi mai tēnei wānanga. Ki ētahi he take pakupaku noa iho tēnei ingoa whakamutunga. Engari ki ngā tāngata kua, you know, kua āta noho mātou ki te wānanga i ēnei take, kua whai ora anō rātou. He hapori iti pea mātou i tēnei wā. Ko te mea nui ki au, kia, kia noho mai ngā, ngā whānau e whakawhānau tamariki ana ki te wānanga i ēnei wānanga, i ēnei kōrero. Kāre hoki au i te kī, oh, kāre he taumahatanga ka pāngia ki ērā whānau. Āe mārika he taumaha te pupuri i tēnei tikanga. I a au e whakarongo atu ana ki ngā kōrero a ētahi atu i roto i ngā tau tata nei, tau, ngā tau e rima pea kua hipa, kei te rongo au i ō rātou, i ngā taumahatanga e pāngia ana ki a rātou. Ka hoha au i tērā āhuatanga, nā te mea, ā, anei au e, e whakaaro atu ana, oh, kua whawhai kēngia ērā pakanga, he aha te take kei te ara mai anō? 20 tau ki muri. Ā, i tēnei ao, ā, i roto i te whakarauoratanga o te ao Māori, kei te ao, kei te ao Māori i roto i ngā tau 2000 ngā ngoikoretanga me whakapakari. Ehara i te mea me whakapakari taku taha ao Pākehā, i taku taha hāhi, kei te pakari kē ērā ao. Kāre i tua atu i tērā, ehara i te mea kei te whakaiti ērā atu ahurea, ā, kei te whakanui noa iho i tāku.